me oma eilses saates hõikusime küll stuudios välja, et te olete meil täna õhtul Suve Müksi stuudios, aga teie töögraafik kohe kuidagi ei võimalda seda, et õhtul meile külla tulla. Et kas on siis need suveajad nii tihedad? Jah, tõesti, et Termikal on suve jooksul hästi palju teha ja noh, ega ma siis ainult bändi jaoks ka ei ela, et tegelikult ju pere vajab ka oma tähelepanu ja siis ma olen lubanud oma pojale, et me lähme mingit kontserte vaatama suve jooksul ja üks, mida me lähme kindlasti vaatama, on Offspring ja Lordi, et mis lauluväljakul nüüd on. Ja Termikal on ka niimoodi, et tööd on meie esimene vaba nädalavahetus on 15. September praegu. Siis me oleme võtnud nagu kolm nädalat puhkust. Aga Terminaator ongi vaba. Terminaator on nüüd selline bänd, millel vist ei ole tavaliselt sellist erinevust, et kas on suveperiood või on sügis või talvine ei periood. Ei ole küll, jah. Et me oleme nagu jõuga teinud sellised auke endale, et saaks nagu korrakski sellest asjast, sellest ratast välja tulla. Mina käin mootorrattamatkadel, meil trummar roll käib mootorrattamatkadel ja teistel on omad tegemised tööd, et kõik tahavad vahepeal on natukene vaja. Iga nädala vahetus lihtsalt ei... Muidu see hakkab tunduma, nagu ma teeks mingit tööd päriselt. Aga seda nii me ei suuda ega taha mõelda. Teie fännidel ei ole vist mõtet öelda, et kus teil lähiajal kontserdid tulemas on, sellepärast, et nemad ajavad näpuga järge ja kalender on kõik riste täis tehtud, aga teised inimesed, kellel ei ole sellist väga selget ülevaadet, kus saab Terminaatorit lähiajal kuulata ja vaata? No, meil on kodukas muidugi, kus on kõik kogu info üleval, aga no, meie selline selle suve vast kõige suurem asi on siis Õlle Summeril 12. juulil, kui me teeme oma plaadi esituskontserdi. Meil on nüüd üle mitme aasta tuleb välja uus album, mille nimi on Vaikuse meri ja oh kaua tehtud kaunikene, ütleme nii. Mitmes see album järjekorras juba on? Ma enne üritasin meelde tuletada, et stuudioalbumitest ma arvan, et ta on äkki 13. või 14. Kui veel need kõik muud plaadid, mis me oleme nagu aegade jooksul teinud, need muusikaliplaadid ja need ka siis kindlasti juba veel rohkem. Aga jah, koos nende kogumikega on vist, ma arvan, 14. äkki. Aga inspiratsioonivood on katkematud, nii et neid on kindlasti tulemas 14 vähemalt veel? No ei tea, jah, ei saa nagu lubada, et vanasti tehti plaati sellepärast, et inimestele rohkem uut muusikat anda. Ja noh, olgem nüüd ausad, tegelikult inimene tuleb kontserdile ja ta tahab ikka saada oma juuliku lumed ja tormid ja karmenid kätte. Et täna me teeme ikkagi muusikat enne kõike nagu ise endale. Ja see on ka naljakas, et meil tuleb uus album välja, millest me räägime. Kui vanasti oli kontserttegevus, toetas albumi müüki. Nüüd toetab album ja uued singlid, toetab siis kontserttegevust, et see kõik on täpselt keerdunud pea peale. Üks nädal aega tagasi oli Terminaator niimoodi... Pildis, jah? Pildis, täpselt, ütleme nii, et kui räägiti juulikuu lumelaulust ja keset juunit meil sadas siin lumi ja rahe, et siis öeldi, et Terminaator, et nad on väga ettenägelikud inimesed. Jah. Et ma ise ka, ma sõitsin tol päeval, sõitsin Saarema poole, kui selliseid pöidlasuuruseid raheterasid sadas alla ja siis ma mõtlesin küll, et huvitav, kas nad nüüd võetakse, nagu jaanipäeval võetakse jaanipäeval kõrgeks kasvab rohilaule, mida tuleb kogu aeg raadiast igalt poolt. Ja keerasin raadio lahti ja sealt muud, kui järjest tuli seda rüüs, et see oli päris naljakas. Jah. Aga minnes tagasi selle Õlle Summeri esinemise juurde. Eile me siin just rääkisime Õlle Summeri avalike suhete juhi Reno Hekkonensiga ja tuli tunnistada, et Õlle Summer on tõesti üks Eesti staažikamaid vabaõhufestival. On ja... Et kas on mõni Õlle Summer, kus Terminaator ei ole üles astu? Jaa, on. Need olid esimesed Õlle Summerid ja pärast seda, kui nad siis võtsid riski ja kutsusid selle Terminaatorile... selle nii-öelda sellise paha endelise
bändi, kelle hull reputatsioon käis enne meid veel, et ta on kogu aeg täiesti kulmudeni juua täis ja kaklevad ja lõhuvad ja täiesti enne olematud vastikud värdjad, siis pärast see, noh, meie ei teadnud sellest midagi. Me mõtlesime, et huvita, miks meid kunagi Ülle Summerile ei kutsuta. Ma olin jumal nördinud. Ja siis, kui me olime ühe aasta ära mänginud seal ja korraldad vaatasid, et ei ole nagu lahedamad kaadrid, kes on tõesti väga suhtuvad oma töösse väga-väga suure tõsidusega ja on korralikud ja normaalsed tüübid. Et siis ma küsisin nende käest, et aga miks siis enne ei võetu? Siis nad ütlesid, no jah, te pidite ju olema sellised hullud tüübid. Ja pärast seda me oleme küll igal aastal mänginud. Ja mis ma tahtsin öelda, et tegelikult mul on tohutult hea meel selle üle, et selline asi on olemas nagu Ülle Summer. Sellepärast, et seal saavad, see on ainukene koht tegelikult, kus suure massi ees saavad näidata ennast ka uued Eesti bändid. Noh, seal Smilers ja Termikas ja Sun mängivad nii kui nii seal kogu aeg. Ja me oleme seda teinud kogu aeg ja teinud suuri asju. Seal meil oli Tule jää show näiteks, mis oli tohutu eelarvega. Mul oli jube hea meel, et meile usaldati nii suur raha kasutada, et teha midagi Eestis enne olematud. Ja tõesti, no meil sõitis keset suve, sõitis iluuisutaja, sõitis mööda lavaringi päris uiskudel, mitte et oli see tehis jää toodud sinna ja see, noh, sai teha suuri asju. Ja see aasta me teeme jälle. Enne kui ma tänan teid meie suvestuudiasse tulemast, siis ütleme veel teie kuulajatele edasi, et mis on see järgmine kontsertpaik, kus teid näha saab? Me oleme reede öösel, oleme me siin samas lähedal kõrval Amigos. Siis meil on, noh, loomulikult see suur asi on see Ülle Summer. Me oleme see aasta Saaremaal, Hiiumaal, Antslas, Kloogal, siis me oleme kablis. Ühe sõnaga vaadake www.terminaator.ee ja seal on kõik olemas, sellepärast, et neid kontserte on tõesti üks oma 30 tükki äkki. Me mängime palju taaskord. Aga aitäh teile ja leidke aegaga puhkamiseks. Ja aitäh. Mõni sekund jäänud stardine. Hoia kinni minus kõpasti. Pärast seda kindel see, miski pole ena endine. Hingata ei ole mahti. Skapandri lukku rebit lahti. Pärast seda Minusta, ja minne suunnan luovuun.